ja hakkame vaatama siis eksamiülesandeid, nii nagu ma lubasin, et vaatame, mis seal siis tuleb. Nii, esimese ülesande tekst tuli ette, nüüd ma küll ei ütle, et mis aasta ülesande see oli, aga siin on viimase 5 aasta ülesanded, nii et siis selle järgi saab nagu vaadata. Nii, kuulge, näete, teljestikku siin ei ole, eks ole, aga joonestada on vaja punktis 4, nii et järelikult teljestik tuleb meil endal siis teha. Aga lugege see algus nüüd läbi, vaadake, kas see asi on teile kõik tuttav isenesest. Et on antud ruutfunktsioon y on a x ruut plus c. Ma panen selle siia eraldi veel kirja ka, et see ütleb meile siin ühe asja nüüd kohe ära, et y on a x ruut plus c. No te panete tähele, et seda b korda x meil ei ole. Nii, kas tuleb nüüd meelde, et kuidas paikneb parabool koordinaat teljestikus, kui tal on puudu x iga liige? Ja tal on x-iga liige puudu. Ma võin siin mõned pildid ka muidugi teha, et siis võibolla äkki on tuleb ette tuttavam. Nii, ma... Ei, see sõltub ikka millest. See sõltub, see üles või allapoole, see sõltub arvust A, eks ole. On nii. Kui arv A on positiivne, siis avaneb ta üles poole, kui arv A on negatiivne, avaneb allapoole. Aga ma näitan teile nüüd siin mõningaid pilte. Nii, kas teil koordinaat teljestik tuli ette? Tuli küll. Nii, ja nüüd ma panen siia mõned graafikud. Ja just kõik sellised, kus see keskmine liige, ehk see x-iga liige on puudu. Ja võtame näiteks sellised. Y on 2x ruut miinus 8. Nii, tõstan natukene üles poole ja võib-olla siit teen võt nii. Kas te nüüd sõnadega oskaks kirjeldada, et kuidas see koordinaat, kuidas see parabool paikneb koordinaat teljestikus? Ta paikneb y-telje. Ta on sümmeetrine y-telje suhtes, eks ole? Ja hari punkt on täpselt y-telje peal. On niimoodi. Nii, näete, see on selline. Võtan nüüd ühe teise. Nii, ma võtan nüüd sellise, et y on miinus x ruut plus 2. Näete. Ja vaadake, see parabool on täpselt samamoodi y telje suhtes peegelpildis. Jah, on nii, eks ole? Ja tema hari punkt on jällegi täpselt y-telje peal, eks ole? On nii. Ühe sõnaga, mis me siit saame järeldada? Me saame järeldada sellist asja, et kui sellel ruutfunktsioonil on see x-iga liige puudu, see graafik on alati siis y-telje suhtes peegelpildis. Nii et selline teadmine meil selle asja juures on ja nüüd ma lähen siis tagasi, ma kohe panen selle ekraani jagamise tagasi teile sinna. Nii et näete, sellist asja peab teadma. Ja vaadake nüüd. Hari punkt on koordinaatiga x on 0 ja siis näete, y on miinus 2. Nii et kui ma nüüd teeksin sellise väikese teljestiku, see ei ole veel nüüd see teljestik, mida me tegema hakkame pärast, vaid lihtsalt teen sellise abijoonise siia, näete. Panen siia ühe väikese teljestiku ja märgin siia nüüd juurde, näete, x ja y, siis hari punkt on x on 0, y on miinus 2, näete, see hari punkt on siis siin ja punkt 2 ja 6, kus x on 2 ja y on 6, see on punkt A siin, koordinaatega 2 ja 6, asub selle parabooli peal. Asub selle funktsiooni graafikul. Nii, nüüd on kohe esimene küsimus teile. Kas te oskate mulle öelda, kas see parabool avaneb ülespoole või allapoole? Ülespoole. Jaa,
Sellepärast, et hari punkt on kõige madalam punkt praegusel juhul. Ja kui see parabool avaneb ülespoole, siis on kõik väga hästi. Kui ta nüüd avaneks nii öelda allapoole, siis see punkt siin üleval ei saa ju selle graafiku peal olla, eks ole? On ju nii. Ja nüüd, kas te mäletate seda eilset juttu, mida me siin eile tegime, oli see, et kui meil on kaks punkti antud, siis me saame selle parabooli võrrandi kohe kätte. Yeah. Sest vaadake, näete, haripunkt, näete, see on siin. See haripunkt on ju koordinaatidega 0 ja miinus 2. Ja kui x on 0, pange tähele, siis tuleb y on 0 korda. Näete, 0, 0 ruut on 0. 0 korda a on 0. Ja y võrdub c-ga. Ehk me saame kohe kätte, et see vaba liige on miinus 2. On ju nii? Mm-hmm. Nii. Miks ta mul siit nüüd ära kaab? Nii, vaatame. Huvitav. Nii et see on võrdne miinus 2, kui ma kirjutan siia alla. Siis ei kao ära. Nii, see on miinus 2. Ja see tuleb just nimelt sellepärast, et see punkt H, näete, on siin. 0 ja miinus 2 on selle graafiku peale. Kui ma panen x asemele 0, siis ma saan, ma panen lausa kirja teile korraks siia, et näete, siis tuleb a korda 0 ruut ja plus c, eks ole. Aga selle y asemel loomulikult y koordinaat on miinus 2, nii et ma kustutan selle siit maha. Võtan siit maha ja kirjutan miinus 2. Nii et see c on järelikult miinus 2. Nii. Ja kui c on miinus 2, siis meil on juba teada, et selle valemi kuju on siis y on a x ruut lahutada 2. Eks ole? On ju nii? Ja nüüd on vaja see a kätte saada. Ja selle a kätte saamiseks me peame kasutama nüüd seda teist punkti. Nii. Nüüd ma kustutan selle abijoonis ära. Seda enam meil tarvis ei ole siin. Sellega pole rohkem midagi teha. Kuidas me saame kätte a? Aga siis võtame, näete, see on siin x ja see on siin y, ja? Eks ole? Nii, y asemele panen siis 6, y asemele panen 6, on a korda, aga x vaadake on 2, on ja? Nii, 2 ruut ja lahutada 2. Nii, no siis on vaa kätte saada. Ma viin selle miinus 2 üle, siis tuleb mul 8, eks ole? On a korda ja 2 ruut on 4. Ehk 4 jaad on 8 ja ma saan siit muidugi, et a on võrdne 2-ga. Eks ole? Nii, a on 2 ja vaat nüüd on mul see valem käes. Nii et see valem, mida ma otsisin, siis ma vaatan, kas ta see üles mul pidama jääb nüüd. Ei jää. Nii, kirjutan siis siia. Nii et esimese punkti vastus on mul olemas, eks ole, et a on 2 ja c on miinus 2 ja see ruutsud näed kirjuta selle funktsiooni valem, see on punkt 2 nüüd. Paneme siis kirja. See on 2x ruutu lahutada 2. Nüüd ma teen väikese pausi. Ma küsin üle, et kas see oli aru saada, kuidas me selle kätte saime? Jaa, ma sain aru. Väga hea. Nii. Nüüd palun loe läbi see punkt 3. Peal tuleb välja arvutada 0 kohad. Ja. Nii, 0 kohtade arvutamiseks me teeme mida? Arvutame selle ruutfunktsiooni. Tähendab, me lahendame ära ruutvõrrandi, eks ole? Ja. Nii. Ja siis tulebki, vaad eksami tööst tuleb ka, kui on punkt 3, siis peab kirjutama niimoodi, et 0 kohtade leidmiseks lahendan võrrandi. 2x ruut miinus 2 võrdub 0-iga. Vaat selline võrrand tuleb ära lahendada. Nüüd, mis selle võrrandi lahendid tulevad? Palun lahenda see võrrand ära sealt. Midagi keerulist ei ole, selle valemiga ei tehta, sest see on mitte täielik võrrand, on ju nii. Järelikult me teeme niimoodi. 2x ruut, viime selle miinus 2 üle. Võrdub 2-ga
Ja mis me siin selle võrrandi mõlema poolega teha saame? Võime jagada kahega. Muidugi jagame kahega, loomulikult. Ja saame x-i ruut on 1. Ja mis me siin saame x-i väärtused? X võrdu. Kaks väärtus, jaa, miinus 1 ja pluss 1, eks ole, on nii. Vaat need on need x-i väärtused, kus see parabool läheb x-tellest läbi. Nii, 0,2 on leitud. Nüüd ma nihutan selle pildi juba üles poole, meil on siin vaja nüüd tekitada natuke vaba ruumi. Nii, meil on 0,2 olemas ja haripunkt on olemas ja üks punkt on seal parabooli pealt veel olemas, eks ole. Nii, et meil on päris mitu punkti siin nüüd. Ja ma nihutan selle nüüd üles poole, meil on vaja graafik teha. Ja ma panen siis siia kirja veel korra selle funktsiooni nüüd. Aga vaatame, kirjutan siia, ma loodan, et nüüd jääb pidama. Jääb küll. Nii, see on siis 2x ruutu ja lahutada 2. Ja? Ja selleks, et me saaksime seda parabooli teha, me teeme tabeli, eks ole? Ja nüüd selle tabeli tegemisel on siis, nii nagu meilegi rääkisin, selline loogika üldiselt, mida me peaks järgima või vähemalt võiks järgida, ei pea, aga võib, on see, et me alustame sellega, et me võtame väiksemast 0,2 ühe võrra vasakule ja suuremast ühe võrra paremale. Nii, ja paneme siis kirja x-i ja y-i. Väiksem 0,2 on miinus 1. On. Järgelikult hakkame miinus 2 pihta. Miinus 2, miinus 1, 0, 1 oli 0,2. No, võtame siit veel 2 ka. Nii, ja nüüd ole hea, palun arvuta nüüd välja y-i väärtused, asenda igakord siis x-i asemele järge mööda, panen need arvud x-i asemele ja arvuta välja palju see y-i saad ja siis vaatame juba edasi. No siit natuke elab aega mõni minut, saad need y-id kätte. Arvuta ära, vaatame, mis seal tuleb ja siis vaatame üle, et kas said õigesti. Nii, hakkame pihta, mis siin miinus 2 korral tuli? 6. 6, väga hea, see on õige. Miinus 1 korral tuleb? 0. 0, need ongi 0 kohad. Võt selle pärast ongi sõna 0 koht, et miinus, ja muide 1 korral tuli ka 0, eks ole? Jah. Ja 0 korral tuleb? Miinus 2. Väga hea, täpselt nii ongi, see on muide haripunkt seal. Ja 2 korral on? 6. 6, nii. Ja nüüd on meil olemas punktid. Need punkte küll tõsi ei ole väga palju, aga nendest piisab, et me saaksime selle parabooli ära teha. Ja nüüd vaatame. Meil on vaja nüüd parabool teha niimoodi, et meil on vaja mööda x-telge võtta miinus 2-st 2-ni. Ja mööda y-telge me peame jõudma 6-ni vähemalt, eks ole? On ju nii? Ja allapoole x-telge tuleb võtta miinus 2-ni. Ja järelikult nüüd tuleb siis see koordinaatelestik teha niimoodi, noh, et ühesõnaga aga mitte niimoodi tarbetult suureks ole ja paneme siin paika niimoodi. Et mööda x-telge meil väga palju ei lähe ju siit. Ja siis ma soovitan, kuna nüüd neid arve on vähe ja neid on, siis võib võtta niimoodi, et üks ühik on 1 sentimeeter. Siin on 0, võtame siia 1 ja võtame siia 2. Nii, me mööda x-telge kaugemal ei ole läinud, eks ole? Siia paneme miinus 1 ja siia paneme miinus 2. Nii, mööda y-telge, valt alati, kui need seda joonis teha, siis tuleb need teljed ilusti juurde kirjutada, need nimed ka, x ja y. Ja siit võtame siis ka 1, 2, 3, 4, 5
ja kuus. No siin on kuus. Rohkem hakka märkima. Ja alla pole vaja võtta miinus kaks. Üks ja kaks. Miinus kaks. Nii. Tee nüüd, ma ootan veidi, palun tee see teljestik endale ka viikus, siis saab edasi kohe vaadata. Tegin. Nii, ja nüüd hakkame punkte märkima, eks ole? Miinus 2 ja 6. Nii, x on miinus 2, y on 6. See punkt tuleb siia. Miinus 1 korral on 0. Miinus 1 ja 0. See punkt tuleb x teile peale. X on 0, y on miinus 2. See punkt tuleb siia. X on 1, y on 0. Ja punkt tuleb siia. X on 2, Y on 6. 2 ja 6. Ja punkt tuleb siia. Nii. Meil on punktid olemas ja nüüd tuleb siis hästi viisakalt, niimoodi hästi õrnalt alguses hariliku pliiatsiga ühendada ilusasti ära, teha sinne kumerjoon. Ja siit poolt ka niimoodi õrnalt. No mina siin oma selle pliiatsiga ei saa seda nii õrnalt teha. Võt nii. Ja kui ta nüüd natuke, mul tuli sikki lopergun, aga kui sa niimoodi teed korralikult, siis saad ja siis teed ta tugevamalt üle ja kirjutad siia juurde ilusasti. Y on 2x ruutu lahutada 2. Eks ole? On nii, jah? Nüüd on see parabool ära tehtud. Punkt 4 on ära tehtud. Ja vaata nüüd, on veel viimane küsimus. Kas see sirge lõikab selle funktsiooni graafikut ja põhjendama vastust. No mis me siin teha võiksime? Kuidas seda sellele küsimusele vastata? Siin on nüüd kaks võimalust vähemalt, aga noh, leiaks sellise kõige lihtsama võimaluse. Kas me siis kuidagi saame sellele küsimusele vastuse? Et kas? Kui teeme selle, neid punktid paneme paika. Nii, see tähendab seda, et joonestame selle sirge siia teljestiku, jah? Mm-hmm. Aga selleks, et seda sirget siia joonestada, ma panen siia kirja, et Y on meil siis, kirjutan siia, niimoodi. Y on 2x miinus 4. Mitud punkti meil on tarvis, et sirget joonestada? 4 on liiga palju. Ärme 4 arvuta. Piisab kahest, eks ole? Nii, võtame näiteks, et x-i väärtus, aga vaata nüüd nulli võtta ei ole mõistlik. Sest miks? Vaata, mis siis juhtub. Kui 2 korda 0, siis saad y on miinus 4. Ja? Mm-hmm. Aga meil ei ole see teljestik nii palju tehtud. Ärme võtta. Aga võtame näiteks, et x on 2. Kui x on 2, palju tuleb y-i väärtus? 0. Nii. Ja võtame näiteks x-i väärtuse, võtame 3, no see 3 saab ka võtta, siis meil on veel mahub ära siia. Palju me saame? Nii, tuleb seda 6, 6 on 4 on 2. Märgime need kaks punkti ära. X on 2, Y on 0, see on siin, jah? Mm-hmm. Nii, ja X on 3 ja Y on 2, see läheb siit. Nii. Ja nüüd, kui me selle läbi kahe punkti sealt joonestame ilusti sirge. Vaat nii. Ma panen siit pärast ühendan ära. Nii. Siis mis siit paistab? Jaa. Siit tuleb välja, et vähemalt meie pildi pealt küll see sirge kuidagi seda graafikut ei läbi, eks ole? Ja? On ju nii. Ja nüüd on siis selline küsimus, et kas ta tõesti ei läbi või me tegime selle pildi siin natukene kehva. Kaks mõlemad variantid võivad olla. Nii, natukene vaat, nii panen selle sirge siia. Ja siis sellele sirgele tuleb nimi ka juurde kirjutada. 2x miinus 4. Nii, ja paneme siia siis kirja ilusasti.
et Y on 2x lahutada 4. No pildi pealt me vähemalt näeme, et see parabool ja sirge ei lõiku. Aga ega meil midagi nüüd ei jää targemat siin üle, et me võiksime sellise raudkindla variandi ka ära vaadata. Vaata, siin tekib niimoodi, et näed, parabool ja sirge. Ja nüüd ma kustutan selle tabeli ära ja me lahendame ühe väikese sellise võrrandsüsteemi. Meil on olemas, näed, üks linaarvõrrand, jah? Ja ma panen selle parabooli võrrandi siia juurde ja kirjutan. Y on 2x ruutu lahutada 2. Nii, vaata, vasakud pooled on ju võrdsed, mõlemad on y-ed, eks ole, on ju nii. Aga siis on järelikult ka paremalt pooled võrdsed. Ja meil tuleb üks ruutvõrrand nüüd ära lahendada. 2x ruutu lahutada 2. Paneme võrduma 2x miinus 4. Vaatame, missugust x-ide korral see võrdus siis kehtib. Kõik need kaks liiget toome üle. Siis me saame 2x ruutu miinus 2x. Ja vaata, kui sa selle 4 siit üle tood, ta tuleb plussiga, eks ole? Aga siis tuleb ju pluss 4 ja 4-st lahutad 2 ära, saad pluss 2, ja? On nii. Ja nüüd vaata, sul tekis ruutvõrrand. Mida me selle võrrandiga teha saame kindlasti? Jagame kahega. Loomulikult teeme kindlasti, jagame selle võrduse mõlemad pooled kahega ja me saame võrrandi x-i ruut lahutada x, liita 1, võrdub 0-iga. Nii, palun lahenda see võrrand ära nüüd valemi abile, vaata, mis sa siis saad. Mis seal juhtub? Seal tuleb see huvitav lugu, et sellel võrrandil ei tule reaalarvulisi lahendeid, eks ole? Ruutur allatab negatiivne arv. Nii, et kui me lahendame seda taandatud ruutvõrrandi lahendi valemi, kui on ju nii? X, 1 ja 2 võrdub, aga siis tuleb ju sellest arvust pool vastupidise värgiga, tuleb 0,5. Nii, pluss miinus ruut juur, 0,5 ruut on 0,25 ja lahutame ära ühe. Ja no siin on näha, et ruut juur alla negatiivne arv, lahendid ei tule. Ja vaat see, et lahendid puuduvad, reaalarvulised lahendid siin puuduvad, ütlebki meile seda, et sellel paraboolil ja sirgel ühiseid punkte ei ole. Nii et seda nüüd põhjendamiseks, eks ole, piisas muidugi selles, kui see sirges ja korralikult koordinaatelestiku teha. Siis ei pea enam hakkama seda süsteemi siin lahendama, eks ole. Aga võib ka niimoodi teha, et seda sirget ei tee, aga lahendada, aga see on vähe keerulisem muidugi. Nii et pigem teha see sirge siia korralikult ja nüüd on näha, et see vahemaa selle parabooli ja sirge vahel on ikkagi päris suur, et siin ei ole, siin ei juhtu niimoodi, et noh, et võib-olla lõikuvad või võib-olla ei lõiku. Kindla peale ei lõiku, eks ole? On ju nii. Nii, nüüd kui ma natukene võtan selle ülesande alla poole ja vaatame üle, kas see oli väga raske? Ei olnud. Ei olnud. No vaat selline ülesande oligi eksamil. Nii, no eks ta natukene oli võib-olla keerulisem võrreldes mõne teisega, aga vaatame järgmist ülesandet siis. Nii, ole ja loe tekst läbi. Ja võt, siin on nüüd see lugu, kus see ruutfunktsioon on antud tegelikult väga mugaval kujul, aga seda tavaliselt hakatakse siin nagu teisendama ja siis tehakse see ilus asi nagu rikutakse ära. Nimelt,
Vaat kui me tahame nüüd leida selle funktsiooni null kohti kõigepealt, eks ole? Noh, nüüd tekib küsimus, et miks meil null kohti vaja on? Ma kohe ma näitan. Nii, sest vaadake, teate on öeldud, arvuta selle funktsiooni graafiku ja koordinaat telgede lõike punktide koordinaadid. Aga kui me nüüd mõttes avaks sulud siin, noh, me võime isegi mitte mõttes avada, võime päriselt avada. Ma panen siia kirja x plus 3. X miinus 1, kuigi meil seda nii väga ilmselt vaja siin ei ole muidugi, aga võib-olla lihtsuse mõttes x korda x, x ruut, siis tuleb siit miinus x ja plus 3 x, ehk kokku tuleb plus 2 x on nii, ja lahutada 3. Nii, nüüd me teame, et see parabool avaneb kindlasti kuhu poole, üles või alla? Üles. Üles, muidugi, x ruudu ees on ju plus 1. Nii et me teame, et see parabool avaneb üles poole. Tore. Aga võt lõike punktid ja ma teen sellise vaba käejoonis, ma kustutan ka hästi kiiresti siis ära ka selle. Võt kui meil on nüüd selline parabool, mis avaneb üles poole ja tal on olemas null kohad. Sellel ruutfunktsioonil on olemas null kohad. Aga ma kohe ütlen, kuidas neid saab praktiselt peast leida. Siis tekib meil selline pilt. No enam vähem selline. No see parabool. Ma isegi kirjuta siia seda nime juurde, sest see on lihtsalt selline jutumärkides joonis. Aga see labijoonis see aitab meid. Mitu lõike punkti on sellel paraboolil koordinaat telgedega? Kolm tükki. Nii, esimene on siin. On jah. Teine on siin. Ja kolmas on siin. Nii, et kokku tekib kolm lõike punkti koordinaat telgedega, eks ole. Kõigepealt tekib siis x teljega tekib kaks tükki ja siia tuleb veel kolmas siis, ja? Eks ole. Nii, selge. Ja nüüd siis ma kustutan selle õuduse siit kõik ära ja hakkame vaatama. Kõigepealt kaks lõike punkti x teljega, eks ole. On ju nii. Ja panengi kirja x teljega. Aga selleks me peame siis leidma selle funktsiooni null kohad. Ja vaadake, ma rääkisin eile ka teile juba seda. Räägin täna uuesti üle. Näete, meil on selline, see parem pool on selline. X plus 3, x miinus 1 ja see võrdub nulliga. Vaadake, see on nüüd see jutt, kus üks tegur korda teine tegur võrdub nulliga. Aga siit me saame ju peast leida need x-i väärtused, eks ole? Mis need tulevad? Millal, mis tuleb panna x asemele, et esimene sult läheks nulliks? Miinus 3 ju. No võt, miinus 3 paneme, miinus 3 plus 3 annab nulli. Mis me peame siin teises sullus panema x asemele? Ei oota, kui paneme miinus 1, siis tuleb ju kokku miinus 2 juba. Ei saa olla miinus 1. Plus 1 ikka. Ja pane ja nii, meil on olemas kaks x-i väärtust ja need on selle ruutfunktsiooni null kohad. Ehk kui me hakkame tegema seda joonist, siis meil on null kohad on miinus 3. Vaat selle koha peal seal. Ja 1 siin selle koha peal. Vaat need kaks null kohta on olemas. Nii, vaat need on need kaks punkti, kus see parabool läbib x telge. Edasi. See parabool läbib ka y telge, aga kui ta y telge läbib, siis ju, nii ma panen siia siis kirja y teljega. Lõike punkt. Aga sel juhul on x väärtus kui palju? Null. Ja nüüd ole hea, pane siin selles funktsioonis, mis sul antud on, pane x asemele null ja arvuta välja, palju sul see korrutis kokku tuleb. Miinus 3. Väga hea. Ja nii ongi. Y on miinus 3. Ehk x näed. X on 0 ja y on miinus 3. See punkt on siin. Vaat nii. Ja nüüd, kuna on öeldud, arvuta graafiku ja siis lõikepunktide koordinaadid. Ja nüüd me peame siis kuidagi need punktid ära tähistama.
olgu see punkt A, olgu see punkt B ja olgu see punkt C näiteks. Võime panna sinna sellised, võime küll. Ja siis kirjutamegi, et otsitavad punktid on A, on siis koordinaatidega miinus 3 ja 0, on nemad, eks ole? B, B on siis 1 ja 0. Vaat need on, aga see arvutus peab olema kõik enne ära tehtud. Ja siis, et C on 0 ja miinus 3, on nii. Vaat nüüd ma räägin selle ühe teise asja siia kohe juurde. Kui nüüd ikkagi hirmsasti on kange tahtmine need sulud siin lahti teha ja lahendada see ruut võrrand pikalt, ega siis keegi seda ei keela, et teed siit sulud lahti, noh, saad selle sama asja, mis ma kirjutasin. Saad x-i ruut, liita 2x-i ja miinus 3. Ja kui sa nüüd paned selle nulliga võrduma ja lahendad selle ruut võrrandi ära, siis sa need ruutvõrrandi lahendid saad ikkagi miinus 3 ja 1. Ainult et peale vaadates peas saab ju kiiremini lahendada, eks ole, kui hakata siin valemiga tegema. Aga noh, põhimõtteliselt on selles mõttes, ütleme näiteks eksamitöös on täiesti üks kõik kumbal viisil teha. Nii. Me saime, kas nende punktide kätte saamine, kas on aru saadud? Ja. Väga hea. Nii, nüüd tuleb graafik joonestada. Aga graafiku joonestamiseks tuleb meil teha tabel. Nii. No ja kuna meil on nüüd olemas need null kohad jälle. X ja Y. Nii, meil on väiksem null koht on miinus 3, eks ole, ja? Siis me hakkame seda arvutust tegema alates miinus 4-st. Miinus 3. Miinus 2, miinus 1, 0, 1 ja siit sellest suuremast 0 kohast pidime võtma siis ühe võrra paremale. Võtame siis kaheni. Ja? Nii, ole hea, palun arvuta välja nüüd need Y väärtused. Tõsi, meil on haripunkti ja meil esimesest punktist leidmata, aga selle me teeme ka ära, aga kõigepealt teeme selle tabeli ära.
Kui ma panen 2x-i korda, miinus 4 tuleb ju 8. Nii, hakkame siit vaatama, hakkame siit miinus 4 pihta. Nii, palju tuleb see värk miinus 4 korral? 21. Palju? 21. 21, kontrollime ära kohe. Kui miinus 4 on, siit tuleb 16. Siit tuleb 8 maha ja veel 3 maha. Mis mõttes 21? Ei tule ju. Mul see need miinuste märgid läksid segamini. Aa, võt nii. Ole hea arvut uuesti. See on 5. 5 muidugi. Ja, et kui ta tuleb väga suur, siis peab ikka hakkama kahtlema, eks ole, kas ta ikka saab nii olla. Nii, 5. Miinus 3 korral. Aga miinus 3 on meil 0 koht, eks ole? Siis ta on 0. Nii, miinus 2 korral. Aha. Nii, palju sa said miinus 2 korral? Miinus 2 korral. Nii, miinus 2 ruut on 4, jah? Nii, 2 korda miinus 2 on miinus 4. Ja siis sa lahutad veel 3. 4 miinus 4 on 0, sul leb alles miinus 3. Nii, hästi. Mis seal miinus 1 korral tekib? Miinus 1 korral. Kui sa paned x asemele miinus 1. Miinus 1 ruut on 1. Sul tuleb 1 lahutada 2, lahutada 3. No ja palju sa kokku saad? Miinus 4. Miinus 4, jah. Nii, siit tuleb miinus 4. Nii, palju 0 korral tuleb, kui x on 0? Siis tuleb miinus 3. Väga hea, miinus 3. Nii, nüüd 1 korral, 1 on meil 0 koht, eks ole, on ju nii. Nii, et 1 korral tuleb 0. Ja 2 korral, kui sa paned nüüd 2 siia asemele, 2 ruut pluss 2 korda 2 ja lahutada 3. Vaata, palju see kokku tuleb siis. 5. 5, jah. Nii. Ja nüüd siis tee koordinaatelestik. Ja nüüd vaata, tee see koordinaatelestik täpselt nii nagu siingi on. Muide see koordinaatelestik oli eksami töös juba ette antud. Nii et seda nagu ei pidanud ise, siis hakkame välja mõtlema seal. Et see oli antud. Ja nüüd tuleb siis teha niimoodi, et tee endale ka siis niimoodi, võtta üks vihiku ruut ühikuks. Sellepärast, et muidu see teljestik läheb sul väga suureks lihtsalt. Ja ole hea märgine punktid seda teljestikku. Ja tee see joonis ära. Vaata. Sul on nüüd tabel olemas. Tabel järgi saad ilusti teha. Nii, noh, ja kui sa selle ära tegid, vaata, miinus 4 korral, näed, miinus 4 korral tuleb 5, 2, 3, 4 ja 5, see punkt tuleb siia. Miinus 3 korral on 0, see on olemas. Miinus 2 korral tuleb miinus 3, siis miinus 1 korral on miinus 4, siis see parapool tuleb siia. 1 korral on siin ja 2 korral oli ta 5, eks ole? Oli, jah? Näed, sul on täpselt olemas. Sul on tabel ees. Nii,
Ja nüüd sa saad siis teha niimoodi, näed, et võtad ilusasti ja siit läbi nende punktide. Ja kõige tähtsam on see, et sa nüüd korjad tõmbad sellise ilusa sujuva joone siit. Ja mis on veel tähtis, on see haripunkt, et siit ei tule terav. Ta tuleb selline ilus kumer, eks ole seal. Ja? Ja mida peab kindlasti tegema, mida ei tohi ära unustada. Kui sa tegid joonis ära, siis sa kirjutad selle parabooli nime, kirjutad siia juurde. Et või kirjutadki niimoodi, et x plus 3 korda x miinus 1. On, jah? Sest nii oli antud. Vaata, me nüüd tegime natuke küll vastupidi. Meil on üks asi puudu. Me pole ühte asja arvutanud, aga me arvutame selle kohe ära. See on haripunkt. Nii. Ja selle haripunktiga me tegelikult saame üsna kiiresti hakkama. Vaata, kui see on ruutfunktsioon antud, siis haripunkt x koordinaati arvutamiseks. Me võime kasutada kahte võimalust. No, meile rääkisin ka, et me võime null kohtadega teha, aga me võime teha valemiga ja õpetan sulle selle valemi öeldud, siis sa tee seda valemiga. Miinus b jagatud kahe a-ga. Eks ole? On nii. Ehk miinus. Ja kui me tegime siin sulud lahti, no siis see b on sul 2. On nii. Ja. Nii. Ja on sul 1. No aga 2 korda 1 on 2. Ja kui sa selle murru nüüd ära taandad, siis sa näed, et sul tuleb miinus 1. On jah? Ja. Hari, aga vaata, meil on haripunkt siin. Ja. Näed. Ja tal ongi miinus 1. Ja YH. Seda YH me ei pea arvutama, sest vaata, meil on tabelis olemas. Kui X on miinus 1, on YI väärtus. Miinus 4. Muidugi, miinus 4. Nii, ja nüüd läheb edasi. Ja nüüd paneme siis ilusasti kirja ka nii, et siia see punkt 1 juurde tuli see haripunkt ka kirjutada. Ja ma panen siis, ja üldiselt on väga viisakas panna see, teeb, paneme selle haripunkti siia joonisele ka nii, et kirjutame selle punkti suure H ka siia. Ja haripunkti koordinaadid on siis miinus 1 ja miinus 4. No nii. Ja nüüd on jäänud viimane küsimus. Ma ole hea, palun loe nüüd läbi see kolmas küsimus ja mõtle, mida, kuidas me sellele saaksime vastata. Me peame joonisest vaadata. Võib vaadata joonise pealt. X on 2, Y on 5, aga... Või sellest ma... tabelist. Just, just, seda näed, vaata. Ja, kirjuta, ja kirjutadki niimoodi, näete, et... Kas punkt M asub graafikul? Ja võib vastus on jaatav. No siis, kuna selle punktist M on juttu, siis võib selle punkti M siia ilusasti joonistada ka. Nii. Ja kirjutadki. Punkt M asub funktsiooni graafikul. Nii. Ja nüüd on põhjenda, eks ole. Aga põhjendus on siis see, et kui X võrdub, ja kirjutadki niimoodi, et kui X on võrdne kahega, siis... Y on 5, on ju nii? Nii, ühe lausega ja siin ei ole rohkem mitte midagi põhjendada, nii et siin on siis see asi nagu kohe no, aru saadav, et mida siin enam rohkem põhjendada, eks ole, siin pole võimalik midagi põhjendada. No õigemine pole vaja, nii et siin on kõik juba ära põhjendatud meil. Nii, palun vaata nüüd korraks ülesanne üle, et kas on mõni asi, mille kohta võibolla tahad küsida. Praegu ma vaatan, et kõik on aru saada. On. No väga hea. Aga no näed ise, eks ole, et see andis 8 punkti see ülesanne ja midagi sellist tapvalt keerulist ei olnud. Ja? Selge. Aga võtame siis järgmise eksam ülesande. Aga nüüd sa juba näed, et pilt on hulga hullem. Ja? Vaat nii ongi mõnikord, et ma nüüd ei mitte hirmutavad ütlengi, et niimoodi, et noh, näed. Ja nüüd siin tuleb jube rahulikult läbi lugeda see tekst, nii vaata ole ja palun. Loe läbi punkt 1. Kuna ma nüüd teen sellest tunnis salvestuse,
siis ma panen selle pärast ka YouTube'i üles ja ma annan sulle lingi, et sa vajaduse korral saad seda ise vaadata veel üle. Sellepärast, ja sellepärast, et vaata, sul ei ole praegu, ära hakka üldse sellega tegelema, seda on, et sa ei saa seda teksti ümber kirjutada lihtsalt, eks ole, et see jõua. Ja ära sellepärast muretse, vaid sa saad see, ma panen pärast selle video siis üles ja ma saadan sulle lingi. Okei, aitäh teile. Ja saad ise vaadata pärast. Nii, aga ütle mulle, kuhu tuleb see punkt A märkida nüüd. Märk... kus on see haripunkt? Seal Y-teljel, miinus kahe. Nii. Vaat, nii. Kas see paistab ka see, mis ma liigutan siin? Jah. Vaat nii. See ongi haripunkt. See on selle parabooli kõige kõrgem punkt ja nüüd vaatame. Ja nöeldud, märgi jooni selle punkt A. Nii. Panime siia punkti ja kirjutame suure A ka. Ja rohkem ei peagi midagi tegema. Nii. See oli selline hästi lihtne asi, jah? Nii, aga palun loe nüüd läbi punkt 2, vaat see on natuke nüüd keerulisem värk. Loe läbi punkt 2, et mis seal saab siis? Seal peab siis üldse uue selle funktsiooni joonestama. Ei, kas peab joonestama? Kas siin on, kas sa kusagil nägid, et on, vaata, punkt C on graafiku haripunkt ja punktid B ja D on selle graafiku ja X-telje lõike punktid. Nii, ja nüüd vaata, sul on lause siin öeldud, arvuta punktide B, C ja D koordinaadid. No, nii. Jaa, sa pead ainult arvutama. Sul ei ole, aga siis pärast sa hakkad joonistama. Aga kõigepealt sa arvutad välja. Nii. Ja nüüd on öeldud, näed, B ja D on graafiku ja X-telje lõike punktid. Ehk siis me peame leidma selle funktsiooni null kohad, on ju nii? Ja nüüd paneme kirja. Y on miinus x ruut, miinus 2x-i. Ja pluss 3. Nii, null kohad leiame. Siis järelikult selle võrrandi lahendid. Nii, et paneme kirja. Miinus x ruut, miinus 2 x pluss 3 võrdub nulliga. Eks ole? Ja nüüd teeme siis nii, et mõlemad pooled korrutame miinus 1. On nii. Ja saame x ruut pluss 2 x ja miinus 3 võrdub nulliga. Nii. Ja nüüd siis palun lahenda ära, leiame siis selle ruutvõrrandi lahendid, mis on ühtlasi ka siis selle ruutfunktsiooni null kohad. Ja siis saab seal edasi. Ja see on hästi tähelepanelikult tegema seda, sest seal on sellised eksimise võimalusi nii päris mitu. Nii. Aga leiame null kohad.
Mul tuleb, et ma võtan viie ruut juure alla. Oot, ei tule viis. Miks viis? 25. Nii, vaatame, lahendab ära. See tuleb ju nüüd selle taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga, eks ole? Miinus üks. Plus miinus ruut juur. Miinus üks läheb ruutu. On üks. Lahutada miinus kolm. Ja plus. Tuleb miinus üks. Ja ruutur alla jääb neli. Ruutur neljas on kaks. Ehk x1 on miinus üks liita kaks on üks, ja? Ja x2 on miinus kolm. Miinus üks ja miinus kaks on nii. Nüüd vaatame. Eks ole, seal vist läks midagi sassi, ja? Nüüd vaatame edasi. Nüüd on öeldud, punkt D asub haripunktist C vasakul. Nii. Nüüd on meil haripunkt on veel leidmata. Haripunkt X koordinaat. Nii. Miinus B jagatud kahe A-ga. Teeme selle valemiga. Nii. Ja siis saame. Aga stopp. Siin peab nüüd vaatama hästi tähelepanelikult jälle. Et haripunkt X koordinaat. Me peame võtma siis selle funktsiooni järgi, eks ole, täpselt selle muutmata kujul. Me ei tohi siin võrrandit kogemata võtta. Nii, siit tuleb siis B on miinus kaks, eks ole, on jah? Ja A on meil miinus üks. Aga kaks korda miinus üks on miinus kaks. Ehk kokku tuleb meil siis miinus üks. Miinus ja miinus annavad jagamisel plussi, aga see miinus märkib alles. On nii. Arvutame välja nüüd selle haripunkti Y-koordinaadi. Paneme selle miinus ühe siia asemele. Siit on natukene vastik on see arvutamine. No need miinused on seal päris palju. Miinus kaks korda miinus üks ja pluss kolm. Miinus ühe ruut on üks. Siit tuleb miinus üks. Miinus kaks korda miinus üks on pluss kaks. Ja pluss kolm. Nii. Ja mis me kokku saame? Neli. Neli on õige. Nii. Järelikult see haripunkt nüüd. Siin on öeldud, eks ole, näed, et B ja D on siis need lõikepunktid, eks ole? Ja siin on öeldud, punkt C on graafiku haripunkt, nii et me ei tohi siia H-d nüüd panna, me peame panema siis C on haripunkt ja selle haripunkt X koordinaat on miinus üks, ja on nii, eks ole? Ja Y on neli, on nii. Märgib ära selle, miinus üks ja neli. Nii, miinus üks, üks, kaks, kolm, ja neli, see punkt C on siis selle koha peal. Ja nüüd vaatame. Vaat nüüd on need öeldud, need lõikepunktid X teljaga. Ja nüüd vaatame siin. Punkt D on haripunktist C vasakul. Aga B ja D on need lõikepunktid X teljaga. Ma märgin need siia üles nüüd. Ja nüüd ta vaatame, eks ole, siin on öeldud niimoodi, et D on punktist C vasakul, ehk siin pool. Aga meie null kohad on miinus kolm ja üks. Nii et järelikult siis, kui D on vasakul, siis B on parem. Siin on öeldud ka. Nii et paremal pool on siis X on üks ja Y on null. Nii, üks ja null. Siin on punkt B. Ja punkt D on lõikepunkt X teljaga. Ja see on nüüd praegusel juhul siis, eks ole, nii teine null koht oli me miinus kolm, nii et miinus kolm ja null, eks ole, on nii. Üks, siin on miinus üks, miinus kaks ja miinus kolm. Ma tüüda meil siis ilusasti need punktid siin olemas. Nii, nüüd saime siis kätte. Punkt kaks on meil ära tehtud. Nii, me oleme juba nüüd
natukene ka punktis kolm juba siit üht-teist ära teinud. Aga kas see lõige punkt ei ole pluss kolm? Kuidas? Kas see lõige punkt pluss kolm ei pea olema, sest kui ma võtan selle graafi... Ootu, ei, lõike punkt. Me leidsime ruutvõrrandi lahendid. Ruutvõrrandi lahendid on 1 ja miinus 3. Nii, selle parabooli, võt see punktis 2 antud parabooli ja x-telje lõike punktid on need kaks punkti. X-telje lõike punktid on öeldud ju, näed. Punkt C on see graafiku haripunkt ja punktid B ja D on, näed, selle funktsiooni graafiku ja x-telje lõike punktid, eks ole? On ju nii. Nii et siin tohi midagi nüüd sassi ajada. Ja nüüd on öeldud, punkt 3, joonista samasse koordinaatelestiku, vaat selle sama funktsiooni graafik. Ja märgi graafikule punktid B, C ja D. Tõsi, me B, C ja D oleme siia juba ära märkinud. On ju nii. Kuna meil on nüüd 0 kohad, miinus 3 ja 1, siis me kasutame seda sama vana loogikat siin, et me teeme tabeli. Me teeme selle ruutfunktsiooni graafiku saamiseks siis tabeli. Ja jälle võtame siis väiksemast 0 kohast ühe võrra vasakule ja suuremast ühe võrra paremale, eks ole? Siis me saame sellise normaalse parabooli. X ja Y. Väiksem 0 koht on meil miinus 3, jah? Paneme x asemele siis nii, miinus 4, miinus 3, miinus 2, miinus 1, 0, 1 on meil suurem 0 koht. Ma pidime ühe juurde võtma. Ja nüüd tuleb arvutamist teha kogu aeg võt selle. Võt selle funktsiooni järgi. Eks ole? Mitte ei võta kusagilt, ei korruta midagi miinus ühega või mingi taljakad asju siin ei tee. Nii, nüüd see arvutamine läheb küll natuke neile vastikuks. Aga eks me vaatame, et võibolla me kõiki punkte ei võtagi, sellepärast, et noh, võibolla see läheb nii hirmus palju alla, et meil lihtsalt ei saa seda teha. Ja seda telestikku me kindlasti ka täiendama ei hakka, nii et me ei hakka seda midagi enam juurde märkima, aga vaatame, no mis siin tuleb. Arvutame ära miinus 4-ga. Ma selle miinus 4-ga arvutamise aitan siin ära teha, aga rohkem siis ülend juba arvutad ise midagi. Vaata, miinus 4 ruut on 16, jah? Ette tuleb miinus. Miinus 16. Miinus 2 korda miinus 4. See annab sulle plus 8. Miinus 2 korda miinus 4, plus 8. Ja plus 3 juurde. Palju su kokku tuleb? Miinus 5. Nii, paneme selle miinus 5 siia. Ja vaata, nii, 1, 2, 3 ja 4. 4 ja 4 on siin miinusega ja nüüd loeme ülevalt alla. 1, 2, 3, 4 ja 5. See punkt tuleb siia. On nii. Ole hea, nüüd palun arvuta ära selle tabeli ülejäänud punktid, need y-kid. Ja siis me saame selle parabooli siia kenasti ära teha.
No miinus kolme korral tuleb null, eks ole? See on null koht. Miinus kahe korral, vaatame, mis siis miinus kahe korral saame. Y on. Nii, miinus kahe ruut on neli, et tuleb miinus, jah? Nii, siis tuleb miinus kaks korda miinus kaks. See on pluss neli, eks ole? On nii. Ja siis liidad juurde kolme. Ja palju kokku saad? Kolm. Nii, et siit tuleb kolm. Nii, kui sa nüüd arvutad selle miinus ühe korral, näed, võtab, siis tuleb see palju? Neli. Neli on õige. Neli on loomulikult. Nulli korral on kõige lihtsam arvutada. X asemele null, siia ka null, siis need lähevad nulliks ja alles jääb on see kolm siit lõpust, eks ole? Ja kolm jääb alles. Ühe korral. Nii. Siia tuleb siis miinus üks ja miinus kaks ja liita kolm kokku on null. Sul on, ongi see null koht. Ja nüüd kahe korral. Ma palun arvuta ära, palju sa saad, kui x on kaks. Nii. Miinus viis, jah. Ja nüüd tuleb need punktid siia lihtsalt teljesti ära märkida. Nii. See miinus viis on meil siia märgitud. X on miinus kolm, y ja null on märgitud. Miinus kaks ja kolm. Miinus kahe korral tuleb üks, kaks ja kolm. See punkt on siin. Siis miinus ühe korral on neli, see on märgitud. X on null. Ja Y on kolm, see punkt tuleb siia, ühe korral on märgitud ja kahe korral tuleb miinus viis. No see tuleb sinna all, natuke nihutan seda pilti, siis ma saan selle punkti ka sinna panna paika. Nii, nii et miinus kahe korral tuleb siis see viis siin. Võidab kahe korral tuleb miinus viis, võt nüüd ennast valesti. X on kaks, Y on miinus viis. Ja nüüd tuleb jällegi siis sama asi, et siis tuleb ilusasti tõmmata. No see paraboli tipp, ehk haripunkt, see peab jääma kumer, nii et noh, siin tuleb natukene siis vaadata. Nii, noh, minul on taas loperkune, aga lasta olla. Ja nüüd on siis viimane asi. Nüüd tuleb teha nelinurk ja nelinurk on siis A, B, C, D. Ja? Nii, hakkame seda nelinurka nüüd joonistama. Panen siia, siis võtan mingi värvi ka. Nii, A-st lähen B-sse. B-st lähen, seal oli siis A, B, C, D. Ja? Hops. Nii. Tekib selline nelinurk, eks ole. Ja küsitakse selle nelinurga pindala vajalikud andmed loe jooniselt. Okei, nii teemegi. Aga vaat nüüd tekib omaette siis küsimus, et aga kuidas seda nelinurga pindala on arvutada, mis millega seal nagu tegemist on? Et mida seal võiks nagu siis teha? See nelinurk on selline, no, ütleme niimoodi, et ta ei ole meile tuntud nelinurk. Ta ei ole rombega, ta ei ole röökülikega midagi. Aga kas seda nelinurka saaks mõistlikul viisil jagada osadeks? Et me saaks nende osade pindalad kokku arvutada ja siis liidaks need pindalad lihtsalt oma vahel. No, mis kujundid seal paistavad? Kolmnurgad. Muidugi, loomulikult. Seal on üleval on kolmnurk ja all on kolmnurk. Nii. Kõigepealt võtame selle ülemise kolmnurga. Nii, S1. Aga
Me teame ju, ma panen korraks kirja ka tuletan meelde lihtsalt, et kolmnurga pindala on alus korda kõrgus jagatud kahega, ja? Eks ole? On nii. Mitu ühikut on selle kolmnurga alus? Siit saab ära lugeda, mitu vahet? Neli. Nii, neli. Mitu ühikut on kõrgus? K4, jaa. Nii et alus korda kõrgus jagatud kahega. Neli korda neli on 16, aga me kahega saame kaheksa. Kaheksa pindalaühikut, jah? Eks ole? Võtame selle alumise kolmnurga. Aga tema alus on jälle neli, eks ole? On. Nii. Kõrgus. Aga tema kõrgus on nüüd lühem. Kaks muidugi, see on kaks jagatud kahega. Noh, ja siit need kahed taanduvad alles, et neli. Neli pindalaühikut. Ja saamegi pindala selle, vaat selle nelinurga pindala, siis kokku on S1 ja S2 tuleb kokku liita. Nii. Ja see kokku on. Nii, arvutage ära, vaadake palju. No, siit enam 2 ja 4 kokku liit on 6. Ei, 8 ja 4 kokku liit on 12, eks ole, jah? Ja järelikult kokku tuleb 12 pindalühikut ja see tuleb sinna kirjutada. Vaat see ülesanne nüüd oli võibolla võrreldes eelmisega ja see on võibolla ka üleelmisega. Oli natuke raskem, siin tuli rohkem arvutada, eks ole? Aga, noh, kokkuvõttes ütleks niimoodi, kui ma nüüd natukene lohistan neil alla poole, et kui me vaataks nüüd selle pilguga üle, et kas midagi nüüd väga keerulist oli, siis esimene punkt, eks ole, et punkt A on hari punkt ja see hari punkt tuli lihtsalt välja arvutada või mis ta arvutada, see tuli märkida lihtsalt, eks ole. On ju nii? No see siin ei olnud midagi teha. Kõige rohkem oli siin jantimist sellega, vaat selle teise punktiga. Ja siin pidi vaatama veel tähelepanelikult, et me ei paneks need punkte vales järjekorras. Sest kui me paneme need punktid siia vales järjekorras, siis me ei saa pärast teha seda nelinurka. Kui meil tuleksid niimoodi, et A, kui on D ja B oleksid vahetuses, vaat siis tekib kohe küsimus, et kas on võimalik siis nelinurka teha. Nii, siis tuleb A, B, C, D, tuleb küll. Niimoodi isegi on võimalik, tuleb seal teistpidi. Aga nelinurk on sama muidugi. Aga noh, eksamil loetakse see muidugi veaks kohe, kui on need tähed tagurpidi järjekorras, sest siin on öeldud ju, eks ole, et punkt E asub vasakul ja punkt B on paremal. Noh, et ühesõnaga, et kumbal vasak ja kumb parem pool nagu siis. Aga siin ilmselt keegi eksi eriti. Välja arvatud need, kes muidugi valesti teevad. Ja vaatame, kas selle kohta on me küsida? Nii, ja teeme siis ühe ülesande vaste veel. Kõigepealt ole ja nüüd loe läbi see esimene punkt. Nii, nüüd on öeldud lineaarfunktsiooni. See tähendab, jutt on siis sirgest. Lineaarfunktsioon alati on sirge. Nii, y on 3 miinus x. Selle graafik lõikab x telge punkti saa. Ja vaat nüüd, kui mingisugune joon lõikab x telge, mingis punktis, ma panen selle punkti praegu siia, ma kustutan kohe maha, aga ma seda tahan näidata sulle. Kui see lõike punkt on see, ütle mulle, kui palju on selle punkt y-koordinaat. Või selle punkt y-koordinaat, või selle punkt y-koordinaat. No vaata y-tele peal, kui palju on. Kui punkt on x-tele peal. Kaks. Oot, y-koordinaat.
X on ju kaks praegu siin. Mis on, kui ma märgin selle punkti, ütleme, võtan niimoodi. Nii, mis on selle punkti koordinaadid? Vaat selle punkti A koordinaadid, ole ja ütle mulle. 1 ja 2. Nii, hästi. Aga mis on selle punkti koordinaadid? 2 ja 0, no, Y on 0, ja, eks ole. Ühesõnaga, kui punkt on X telje peal, siis tema Y koordinaat on alati 0. Vaat see on nüüd selline asja, seda peab lihtsalt teadma. Eks ole, see jääb meelde ka. Nii, ja nüüd vaata. On öeldud, lõikab X telge punkti saa, aga kui ta lõikab X telge, siis Y väärtus on 0. Nii, lahendame ära. 0 on 3 miinus X. Nii, selline hästi väike võrrand. Ole hea, arvuta siit X välja, palju see X tuleb siit. X võrdub miinus 3. Miinus 3. 3 lahutada miinus 3, see on siis 6 kokku. Oot, vaata nüüd olega. Ma toon X-i üle vasakule poole. Märk muutub, on ju nii? Eks ole? Toon paremalt poolt vasakule, siin X ees ole miinus läheb plussiks. Oled nõus sellega? Mm-hmm. No, aga 3 jääb ju märk samaks. X on 3 ikka, eks ole? Vaata, 3 lahutada, 3 annab 0. Järelikult see punkt A, mida me siin, millest jutt oli, on siis koordinaatidega 3 ja 0. Nii. No ilmselt see punkt tuleb märkida siia, on öeldud ka märgi jooni selle punkti ta. 1, 2 ja 3. Selle koha peal on punkt A. Okei. Nüüd vaatame edasi. X teljaga. Y telge lõikab punktis B. Vaata, kui see sirge lõikab Y telge, ma panen siia suvalise punkti. Palju on X koordinaat siin selles punktis, kui palju on siin, kui palju on siin? 0. Järelikult, kui ma panen X asemele 0, siis ma saan kohe, et see punkt B on koordinaatega. Kui X asemele panen 0, siis jääb ju 3 lahutada 0, ehk 3, jah? On nii. Järelikult see punkt B on selle koha peal. Nii. Ja võt selle funktsiooni graafik. No, tegelikult oleks saanud seda ka teha natukene selline kavalalt. Oleks võinud teha mida. Kui meil on see lineaarfunktsioon antud, Y on 3 miinus X, siis mitut punkti meil on tarvis selleks, et sirget joonustada. Kahte punkti, eks ole? Ja ma annan X-ile väärtuseks 0. Ja võtan X-i väärtuseks näiteks 3. Vaatame, kui X on 0, siis 3 lahutada 0 on 3. Ja kui X on 3, siis 3 miinus 3 on 0. On nii. Oleks märkinud need punktid siia rahulikult ära ja siit joonestanud sirge läbi. Ja? On nii. Ja me oleks joonise pealt välja lugenud need punktid. Aga me tegime arvutamise teel, aga seda võib ka joonisega teha. Ja nüüd. On öeldud, vaatame, joonesta antud koordinaat tasandile selle lineaarfunktsiooni graafik ja märgi punktid. Selge. Nii. Ma võtan siit, näed, tõmban läbi siit selle, vaat nii, ja siit tõmban veel, siis tõmban seda sirget teisele poole ka. Vaat nii. Näed, kogu, kas sa said aru, kuidas sirge tekkis? Ja. Väga hea. Nii, Y ja kirjutame juurde, Y on 3 lahutada X. Hops, ja punktid A ja B on meil siia ära märgitud. Need punktid muidugi tuleb ära märkida pärast seda, kui see sirge on tehtud, sest selline hea tava on see, et joont ei tõmmata läbi tähe, nii et mina tegin nagu togurpidi siin osalt öeldes. Panin tähe enne paika, aga kaval on teha niimoodi, et tõmmata sirge ära ja siis teha need punktid, panna siia paika. Vaat see punkt siin ja siis see punkt ja siis kirjutada ilusest juurde. B on nüüd väga, väga hästi siin, aga A jäi kahjuks natukene joone alla, nii et see ei ole kõige ilusam, aga pole midagi hullu. Ja nüüd vaatame edasi.
Nii, punktiga üks on meil kõik. Punkt üks on tehtud. Palun loe läbi nüüd punkt kaks ja püüa nüüd siit nii palju nüüd ära teha, kui sa praegu ise oskaksid. Ma arvan, et sa oskad kõik asju teha sealt juba. Noh, vaata, küsitakse null kohti, eks ole, jah? Nii, see oli punkt üks meil. Ma panen nüüd punkt kaks ja eksami tööst tuleb ka nagu hästi ilusasti ära märkida taas. Siit hakkab punkt kaks pihta. Selge, okei. Ja lause, null kohtade leidmiseks lahendan võrrandi. X ruut miinus 4x plus 3 on 0. Null kohad on x väärtused, eks ole. Kui küsitakse graafiku lõike punkte x teljega, punktil on kaks koordinaati, aga null koht on alati see üks x väärtus. Nii, ole hea, lahenda ära, vaata, mis saad. Ning kui ma arvutasin nüüd õigesti, siis ma sain x1 on 3 ja x2 on 1. Nii, 1 ja 3. Need on õiged. Nii, 1 ja 3. Nii, ja nüüd leiame haripunkti ka. Vaata, kas tuleb x on 2, y on miinus 1. Kontrolli üle. Ma pakun välja sellise variandi, aga sa pead nüüd vaatama, kas tuleb. See kaks korda A, see A on see x plus 2 x. Oda, stop, mis asja? Ei, no, sul on funktsioon antud, sul on x ruut miinus 4 x plus 3. Nii. No ja kui sa hakkad nüüd arvutama seda x h-d, see on see miinus b jagatud 2 a-ga. Nii. Siis tuleb ju sul miinus. B asemele tuleb miinus 4. Ja A on sul 1. Noh, tuleb 2. Miinus ja miinus on kokku plus ja 4 kõdu 2 on 2. Haripunkt x koordinaat on 2. Ja nüüd võtad selle 2 ja paned siia asemele. Noh, 2 ruut on 4. 4 lahutad 8 on miinus 4. Ja liidad 3, saab miinus 1. On küll. Et seal on see arvutamisega mõnikord tundub, et kuidagi võib mõni asja minna natukene jamaks, et siis selle arvutamise koha peal olete hästi tähelepanelikult vaatama, et seal koperdama ei hakka. Ja kui sellega nüüd on korras, siis on see haripunkt olemas. Ja nii, märgi juba, no, see punkti H saab kohe ära märkida, see on siis x on 2 ja
on miinus üks, on siin, ja? See on selle parabooli kõige madalam punkt, sest see parabool avaneb kindla peale kuhu? Üles pooleks ole, on ju nii. Siin pole ju küsimuski. Ja kuna nüüd on null kohad on teada, üks ja kolm, siis teeme selle tabeli siis nullist neljane, eks ole, on nii. Noh, jääme ikka niimoodi kindlaks oma sellele traditsioonile, et võtame väiksemast null kohast ühe võrra vasakule ja suuremast ühe võrra paremale. Tõsi, me võime mõnikord teha ka teistmoodi. Null, üks, kaks, kolm ja neli. Et kui me tahame neid punkte rohkem arvutada ja see teljestik võimaldab meil seda, siis me võime ju loomulikult rohkem. Aga vaatan, kas meil vaja on. Nii. Ole ja arvuta ära need. Meil on kaks väärtust teada. Ühe korral tuleb null, sest see oli null koht. Ja kolme korral tuleb ka null, sest see on null koht. Sul jääb arvutada nüüd ainult kolme x-i korral veel. Kui x on... Null, siis on kolm. See on kolm. Kahe korral me arvutasime ära. Kahe korral tuli meil ju miinus üks. Nii, ja nelja korral tuleb kolm, jah. Nii, ja nüüd märgime ära, x on 0, see punkt on siin. X on 1, y on 0, siis see punkt on siin, kolme korral on 0 ja nelja korral on 3, jah. Nüüd me võiks teha veel sellise nalja, et kui võiks kontrollida siis viie korral. Aga viie korral, teeme peast, viie ruut on 25. Nii, neli korda viis on 20. 20. 25 võtame 20 ära on 5. Liidame kolm juurde. 8. Aga vaata, nüüd tegib paha lugu, et 3, 4, 5, 6. Meil on 6, 8 me ei saa märkida. No, järelikult ei saa, siis ei tee ka. Nii et aga me vähemalt proovisime. No, nüüd tuleb siis see parabool teha siit ilusast jälle niimoodi läbi nende punktide siit voot niimoodi. No, natuke siit see läks mul natuke koledaks. Ma kustutan siit ära. Ja mis ta mul siin oli? Siin oli, ja? Oot nii. Ja kirjutan juurde y on x ruut. Miinus 4x plus 3. Ja niivisi see värk siin on. Nüüd, tore. Meil on jäänud viimane punkt. Ja nüüd on siis, vaatame, siin on kusagil mingi punktid A ja B, aga me A ja B on meil olemas. Nii, ja siin on meil punkt H, ja? Ja küsitakse selle kolmnurga, viiruta joonisel kolmnurk A, B, H. Okei. Okay. Teeme selle ära. See on siis kolmnurk ABH. Nii, ABH. Vaat nii. Ja me viirutama, mina sen praegu, näe küll natuke isegi võib, aga väga ära sodide ka ei maksa. Muidu on nii, et siin nagu pärast siis tähendab midagi aru, et mis siin on. Nii. Ja vaat nüüd on öeldud, arvuta selle kolmnurga pindala. Vaat selle kolmnurga pindala arvutamisega on natukene siin üks peen lugu, et ei ole veel ühte teoreemi õppinud. Siin tegelikult tuleb täisnurkne kolmnurk. No see paistab, siit paistab niiku nii välja. Et vaat me ei oska seda lõiku, aha pikkus praegu nagu hästi välja arvutada. Et tegelikult, eks ole, noh, seda saab mõõta ka muidugi ainult, et kuna seal on öeldud arvuta, et siis peaks nagu tegema arvutamise teel. Aga, noh, kui me selle ära mõõdaks, et kui meil oleks see niimoodi ilusasti, siis me saaks, et see on enam vähem 1,4 ühikut. Nii. Aga seda ma räägin kunagi sulle hiljem, siis kui sa oled ära õppinud sellise teoreemi nagu Pythagorase teoreem, et mida sa veel praegu ei tea hetkel.
ja selle pärast ei saa ka siis selle kolmnurga pindala välja arvutada. Aga noh, siin oleks muidugi võimalik teistmoodi ka teha. Vaata, ma teen sellise viguri, et ma joonistan siia selle kujundi ümber. Joonistan ühe nelinurga. Näed? Nii. Ja nüüd sa saad aru, et siit ka veel niimoodi. See nelinurk, mille ma nüüd teen, on ristkülik. Ja selle ristküliku üks külg on kolm ühikut. Ja teine külg on 1, 2, 3, 4. Vaat selle ristküliku pindala on 12. On nii. Ja nüüd vaatame. Siin on kolm, näed, kõigepealt on siin üks üleliigne valge ristkülik või see kolmnurk. Siis siin on üks valge kolmnurk. Ja siin all on ka üks väi pisike veel. Need on need üleliigsed. Ja kui me hakkame nende pindala arvuta, aga seda me oskame teha. Sellepärast, et kolmnurga pindala on aluskorda kõrgus jagatud kahega. Ja vaatame palju tuleb. Selle vasakpoolse kolmnurga kõrgus on neli. On. Nii. Ja alus on kaks. Nii et tuleb neli aluskorda kõrgus jagatud kahega. See tuleb neli. Nii et see neli tuleb ära võtta. Ma panen siia kirja 12 lahutada 4. Nii, nüüd vaata see pisike kolmnurk siin. Alus on 1 ja kõrgus on 1. On. Nii, see tuleb siis alus korda kõrgus on 1 korda 1 on 1 ja jagatud 2-ga tuleb 0,5, jah? Nii. Ja nüüd see pirakas kolmnurk, mis siin üleval pool on. Tema üks külg on 3, jah? On nii. Ja seda pidi on ka ta ka kolm. See tuleb siis 3 korda 3 jagatud 2-ga. Aga see on 9 jagatud 2-ga 4,5, jah? Nii. No seda tavaliselt koolis või õpetaja ei näita. Ikka püütakse kuidagi väga, väga jõuga lahendada. Aga seda saab Wafi meetodiga väga ilusti teha. Vaata, ja nüüd võtame 12, võtame 4 ära, on 8. Ja siit võtame veel ära. Näed, võtame ära pool ja võtame ära 5 kokku, jah? 3 siis. 3, muidugi. Nii, ja selle kolmnurga pindala on 3 pindala ühikut. Vaat kui lihtne oli, eks ole? No, tagant järele on ikka olema kõik targad, siis ütleme, et oli lihtne. Aga vaat sellist asja, sellist ahvi meetodiga arvutamist võib mõnikord isegi vaja minna, niimoodi näed. Me saime tegelikult, eks ole, noh, kuna me seda Pythagorase teoreemi, mida ma enne mainisin, me ei tea, et siis ja noh, ega me siis oleks pidanud arvutama niimoodi, et oleks pidanud arvutama siis selle külje siit Pythagorase teoreemiga ja ka selle külje, eks ole, aga noh, see arvutamine läheb hoopis keerulisemaks. Ja meil oli seda hulga lihtsalt teha niimoodi, lihtsalt siin natukene teha ümber siin üks kujund ja siis need üleliigsed tükid ära lahutada. Nii, kuidas sulle nüüd tundub, kas see ruutfunktsiooni asi on sul nüüd natukene rohkem selge kui enne oli? Jaa, palju parem. Selge, no väga hea. Nii, ma nüüd tänaseks siis lõpetan ja lassi siis annab teada, kui jälle tarvis midagi on. Aga ühesõnaga ma panen selle video siis üles ja ma arvan, et kusagil tõi siis, kui on üles pandud ja see link olemas, siis ma saadan sulle selle linki, et saad ise vaadata, eks ole. Nii, olgu, aga minu poolt tänaseks siis kõik ja ma soovin keda õhtu jätku siis. Aitäh teile ka. Palun, nägemist. Aitäh.